Bek a cing ngai ni le Jesu min tawh. Mangmuhna a lian 16, a neu 1. Tua ciangin biakinn panin awging khat in vantungmi sagihte kiangah, leitungah va pai unla, hai sungah a om Pasian hehnate va sungkhia un, ci-in awging lianpi tawh a genna ka za hi. Tua ahih manin a khatna vantungmi va pai-in leitungah hai va bung a, a tungah ganhing ciaptehna a neite le a lim a bia mite tungah a kihhuai meima a na mahmah hong piang hi. A nihna vantungmi in tuipi tungah a hai hong bung a, tuipi tuite misite sisan tawh kibang hong suak ahih manin tuipi sungah a om nuntakna a nei khempeuh a si hi. A thumna vantungmi in gunte le tuinakte tungah a hai hong bung a, a tui khempeuh sisan a hong suak hi. Tua ciangin tuite a uk vantungmi in a beisa hun a kipanin tuhun dongin a om a siangtho Pa aw, hih bangin na thukhenna ah nang na thuman hi. Amaute in mi siangthote le kamsangte sisan luangsak uh ahih manin tu-in amaute dawn dingin sisan a pia na hi hi. Hih pen ngah dingin a kilawm ahi hi, a cihna thu ka za hi. Tua ciangin biakna tau panin aw khat hong ging a, a vanglian Topa Pasian aw, na thukhennate thumanin thutang hi, a cihna ka za hi. A lina vantungmi in ni tungah a hai hong bung a, ni in a satna tawh mite a kanggawp hi. Nisa in mite kanggawp ahih manin mite in hih gimna tawh kisai a thu a nei Pasian a samsia uh hi. Ahi zongin a mawhna uh panin kisikin Pasian a phat ding uh ut lo uh hi. A ngana vantungmi in ganhing tokhom tungah a hai hong bung a, tengah khua hong mial hi. Mite in na a sakna mun a lei pet uh a, a meimate uh na a sakna mun vantung Pasian a samsia uh hi. Ahi zongin a gamtatsiatna uh panin kisik nuam lo uh hi. A gukna vantungmi in lianpi tungah a hai hong bung a, nisuahna lam khumpite hong pai nading lam a bawlkholhna in a tuite hong kangcip hi. Tua ciangin gunpi kam sung, ganhing kam sung le amah lo kamsangpa kam sung panin uiphuk tawh a kibang kha gilo thum a hong pusuak ka mu hi. Tuate pen dawite kha hi a, galangdang a bawl uh hi. A vanglian Pasian ni hong tun ciangin gal a do uh dingin leitung gam khempeuh ah a om kumpite a kaikhawm dingin a kuankhia uh hi. Na ngai un, guta bangin kei ka hong pai hi. Mihon lakah puaktangin pai-in maizumna a ngah khak loh nadingun a puante uh kemin pilvang khua phawkin a om mite a hampha ahi hi. Tua khate in Hebrew pau-in Armageddon a kici munah kumpite a kaikhawm uh hi. A sagihna vantungmi in huih lakah a hai hong bung a, biakinn sung tokhom panin nakpi takin aw khat hong gingin, man khin ta hi, a ci hi. Tua ciangin khua hong phia-in a ging lianpi hong om a, van hong gingin nakpi takin zin hong ling hi. Zinling khempeuh lakah a husia pen ahih manin mihing a pianzawh hih bang zinling om ngei nai lo hi. Khuapi phel thum kisuah a, gam sunga om khuapi dang khempeuh kisia hi. Pasian in Babylon khuapi mangngilh lo a, ama hehna ahi lenggahzu a hai sung panin Babylon khuapi a dawnsak hi. Tuikulh khempeuh mangthang a, mual khempeuh maimang hi. Gial golpipi khat ciangin tawi 30 val a gik van panin mite tungah hong kia hi. Tua gimna nasia lua ahih manin tua gialte hangin mite in Pasian a samsia uh hi. Tua i Lai Siangtho i sim ciangin Mangmuhna sung pen kei bang ka sim a ka dip bang kon la yang e maw, bang hang cih leh bang dana Pasian thu um lo mite i leh bang ci ding hi cih hong tung ding lamte nak kilat lo mahmah i cia. Tua i hong tung pen tu cianga i muh zong pen ei dinga khasiat huai khin ei ve maw? Ei thu um mite hong kibawlsiatna hi ta leh tun Topa um lo mi semsemte, a sang lo mi semsemte, tua bek sam lo a a samsia mite thuak dan ding pen a lamet dan ding, a mi a nasiat dan ding, tua pen hi ang genkhol khin ei ve. Tua pen hi thuak nuam lo lua i cianga tua Jesu i Pasian i upnate a khang semsem a kip semsem dinga tua hehpihna om lai teng tua hehpihna kongkhak a lut ding hi hang. Amen. Tua dena gen mah banga ei Jesu um mite, Pasian um mite cini a kibawlsiat hang tua kibawlsiatte tungah a hehna hai bu veve ding ci zong kimu hi. Tua i cia ei zong i hamsatna, simmawh bawlsiatna i thuak hangin Jesu Pasian khat upna ah i upna hanga gentheihna, nusiatna, taisanna i thuak hangin tua vantungah i tun ciangin pen a nopdan ding gen zawh lo hi. Amen. Tua hehpihna om lai-in tua hehpihna sungah lut ni cih tha kipia nuam hi hang. Tun a mai-ah pai thei khempeuh pai ziahziah ni maw? I veka no suah gai ding, tuni khangno ni lawp ziahziah ding, lawp thei ziahziah, Pasian min phat ziahziah dinga a ready sa a. Tun zong khua zong dam pian tai ciam te, diang ziahziah le i khua zong lum deh ve tua i cianga, Pasian minthan nading la hi si, ei zah phat ziahziah ding hi hang. Tua mah in ah Topa aw, nangmah hong ompih ngiat in, nangmah tuni in ah ka muh nai lo thangahna thakte zong taksa lamah kha tham dai tawh nangmah ompihna thak hong musak ngiat ta in ci-in ah i mimal lungsimte kiamna nei phot ni. Oh, halleluiah, Topa, lungdam ngei Topa. Oh, nangman khuahunte kikhel mah le a kikhel ngei lo Jesu nangmah na hi. Tuni in Topa nangmah phat kha dinga Topa ka nuntakna hih munah nong puak manin lungdam lua ing. Oh, halleluiah, Topa nangmah hong ompih ngiat in. Tuni in ah Topa nangmah mi siangthote tuni in hiah kong kikaikhawm uh hi Topa. Tuni in nangmah liansak dingin, nangmah pahtawi dingin, nangmah minthangsak dingin tuni in na tate hih munah ka ding thei uh hi. Ka nuntakna hu, na nuntakna hute nong kop lai manin lungdam ung. Hih hute in nangmah hong pahtawi den henla, hih hute in nangmah hong minthangsak ding hute nong kopnate hisak ngiat ta in. Tuni in ah Topa, band-te ahi pan, music vocalist-te zongin, kei ka hi zongin ah, mimal khat kim ciat hi zonga, aw, a tung lama meksa le ni pha uh pai dingte zong Topa, a lamdang takin nangmah ompih thatnate hong musak ta ding ci-in ka um ngiat hi. Nangman hong kithuahpih, hong ompih ngiat ding ci-in Jesu min suangin kong ngen hi. Amen. Pasian min phat ziahziah ni. Nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai lua. Lungnop suahtakna om nong ompihna sungah. Thumna tauna om nawn lo. Haksatnate tuisuak zo Jesu hangin. Tua niamna pan nong lamto, kua zo pen sang, kua zo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Hun khempeuh na khempeuh ah, hehpihna tawh ki Nang tawh kalsuan peuh leng na khempeuh pai lua. Tauna om nawn lo, hei, haksatnate tuisuak zo Jesu hangin. Tua niamna pan nong lamto, kua zo pen sang, kua zo pen, a sang pen na hong tonpih Jesu. Hun khempeuh na khempeuh ah, Thuman thei khempeuh Topa min phat ziahziah ta hen. Amen. Halleluiah. Topa min phatna nei to ziahziah lai. Van le lei pia, tang le vua tui hong pia tuk ciangin an hong lahsak na bang lianna kong hon ka Pasian. Topa aw, ka lungdam hi, nisim dong lungdamsak ka hin laite, na min ka phat den ding, na min thang den ta hen. Tuni in kei a ding hun huai hun nuam hong kipia Topa. bawl Pasian tung lungdam lo hang. Amen. Tuni ciang dong Topa hong kepnate, aw Topa tungah khatvei kiko lai ni. Topa nangmah na ompihna hangin nuam hi ci ni. Vekah khatvei kikona nei lai ni. Aw Jesu, Jesu ei a, tua Jesu hong taisan ngei hen lo. Tua hong bawlpa, van le lei a piangsakpa, ganhing namkim nuntakna nei khempeuh tua piangsakpa, ei hong piangsakpa in hong nungsa ngei lo a, ei hang khatveivei i nuntakna tua i mangngilh zel a. Ahi zong tuni a kipanin Jesu aw, nangmah kong pom ding a, kong khahsuah ngei kei ding a, nangmah nong itna kikhel ngei lo hi ci-in ah tua, aw hih la tungtawn in khatvei ki-apna lungngai kawm ding. Vantung le sak Topa, a nungta Pasian, sapna teng kicinna, deihna teng ki-imna, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Vantung leinuai-ah om nuntakna nei khempeuh a piangsak Topa, a nungta Pasian. Sapna teng kicinna, deihna teng ki-imna, kong biak Pasian, kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin hong nungtasak in. Na deihna bang bekin nungta nuam ing. Tuni a kipanin hong it zaw semsem nuam ing Jesu aw. Na khempeuhte sang na min hong phat den ing, ka hu a bei mate. Vekpi in vantung leinuai-ah omsak khawm ni. Vantung leinuai-ah om nuntakna nei khempeuh tua bawl Jesu, a piangsak Topa, a nungta Pasian. Na sapna khempeuh cinna tua Jesu, na deihna na lunggulhna khempeuh cinna tua Jesu sungah kim hi. Leitung nate kituaksak kei, tua Jesu sungah na deihna khempeuh cing hi. Kong biak Pasian, hong cing hong kem den Topa. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw sem nuam ing. Hong it zaw nuam ing Topa. Na khempeuhte sang na min hong phat den ing, na hu a bei mate. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw semsem nuam ing, nuam ing Topa. Na khempeuhte sang na min hong phat, na min hong phat den ing, ka hu a bei mate. Na min hong phat den ing, ka hu a bei mate. Tua Jesu a hoih hong nusia ngei lo, hong nei Topa, i vek khempeuh khutbetna tawh pahtawi ziazia ni, i mun tekah tu kik ni. Hello, i dam tek na khangnote? Dam tuak mel kei siu cia. Eite maw hi dana kha thak a hong kalsuanpih hong muaksak khangno hun cidam taka hong zangsak i biak Jesu min phat masa ing. Tuni program dan dingte pen hong gen pah ning. Den ciang tua short speech maw Ngaibawi solo lianpi tawh kiciang a thuzaksakna le hunpi pen ya sanggampa Nang Tuang in a hong nei ding in a, tua khit ciang Muan Tuangte unau zong ahi na. Tua na kiging pah un la, a banbanin sam ziauziau ding kai ciang a maw. Ena, sumpi dong ma pen, sumpi hong dongsak ding pen Siam Boih le ya sanggampa maw Tuangte, ya Khai Tuangte na na min. Tua Tuangte naupang pen hi lo maw, tanga i bang a le na gia tu pen wa taka. Yes. Khawm Tuang hi zaw maw. Amah Tuangte na kici ciang a tua taka na kiging un la sumpi ap ding pen Sia Suan Khup maw, na kiging un la, tua khit ciang tua laitaka, tua khit ciang Muan Tuangte unau maw na kiging un le. Tua ma deuh in a thuzaksakna i zong a tuamtuam a neih a le hun hong hi pah ni. Halleluiah. Nuam i sa hia? Thudangte pai mana thuzaksakna paito pah dan hiangin a tutung a lamdang khatin Pasian hong tonpihna, zaksak ding nong tam pian, hoih bek pian in a ciapteh pian ding i septo ding pen tam mahmah hi cih masa nong gen masa nuam ing in a, a nai pen ding le kigin thei ding ci ding in a, zan vak om ding ci ni. Tukum zan kivak ding hi. Thukim hia le? Zan kivak ding in a, gentehna banga themkhat hong a kician zaw deuh hong gen ding in a, inn khawngah ko inn ah hong pai kei hen, tua dan buaina om hi ci dan ahi zonga, a deih lo khawng i om le, khangno makaite khat peuhpeuh ahi zonga, maingapte khat peuh tungah zong kigen thei hi cih tua ko na hong pai. Tua na cih kei nak bel bel, zan vakte pen no na hong pai ding hi cih tua na kiging khol len cin uh. Tua nong gen kei bel pen khangnote hong pai ding kiging sa om ni cih. A ni ding pen Mai kha a de ni 5 Sunday ni kipan ding. Ina a hun a toman a detail in vei khat kizasak kik ni cih hi hen la, zan vak om ding hi cih tua khatna hong na ciaptehsak vo le. Tua khit ciangin a mai kha mah hi a de 11 a kal kik ah Sani ni ah pen zia kiangah single service, Salomte tawh, Bornginate tawh, Tulsa, Maryland tawh teng hong pai theih leh state dang ah teng hon khat kisam in a, Pasian phatna nasia takin kinei ding hi cih nai 7 a kipan ding. Tua khit ciangin a tukum pen lungdam bawl, decoration kibawl ding in a biakinn kizem ding zia, makaiten zong hoih tak idea nei in a, a ni ding pen December 4 sun, Sani ni hi lai-ah biakinn kizem ding, bangci zem ding cih makaiten hong gel in teh. Tua lai-ah khangno khempeuh in sep le bawl huh ni cih tua teng hi in teh, tua lo mai hun gelna hong gen ning. Mai-ah hun uk ding pen Siam, hun tomno ding Niang San, La hong sa dingin ah Siamah Theuh Theuh, hunpi ding, hun tomno dingin ah A hun tomno Niang San in ah, hunpi ka ci in ah, hunpi dingin ah, sanggampa Tang. Tang hi nawn le, Pa Sut No. Pa Sut No. Tua teng hi ei le, lungdam ei le, tel lo om le, kidong kik kik ni cih hi inteh, lungdam. Thuzaksakna kicing takin neihsakte Topan thupha hong piaksak ta hen. A banah sumpi donna pai nuam hi teh maw, sumpi a dong ding le a ap ding a vek a, mai-ah sam hi pah ni inla, tua khit ciang Tuangtete le lasa ding maw, solo. Tuangte ci, tu pha pha ngai, sorry. Ka lungsim a. Muan Tuang, ai, Tuang pai ciau a. Kho, hi lo, Muan Tuangte unau lasakna ci om mete. Ai na. Tua taka. Khit ciang, i solo maw, na kiging pah un solo ma pen, Ngai Boih maw. Ha? Lianpi. Okay. Tua Lianpi solo khit ciang Ngai Boih maw, na kiging au le, ci tong. Jesu min tawh sam hi ni le, khut beng ziahziah ni le. Biakna nei ni. Topa tuni tak khangnote makaihna tawh biakpiakna nuam takin tu ciang nong tonpih a, nong piaksa thuphate sung panin citpiakna sumpi kaikhawm ding ka hi uh a, a piakhiate piak kikin om ding hi. A 100, 30, 60, 100 dongin ka thuk kik ding hi, a ci Topa Pasian in a kammalte hong tangtungsak in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho simna tawh hong panpah ning. Jeremiah lian 29, a neu 13. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Hih Lai Siangtho pen hih hun tomno hong kiseh cik a, ka min ka muh ciang phawk velvel ni na, hih Pasian in pen i lungsim hong, i hihna le i hauhna hong kal masa lo, i lungsim hong kalna pen a thak a phawk semsem ing. Hih Lai Siangtho mah bangin Pasian in amah i biak ciangin i lungsim takpi tawh biakna deih hi ci kitel sa mahmah ing. Tua khit ciang tun bang hileh, i sang naupangte a dih hileh, siamahten lai khat hih in cong sawl le pen i lungsim takpi tawh, I mean, i hih theih lo hang, hih lo a i cih koi ziau sang hih thei lopi mah, i hih theihna i lungsim takpi tawh hih ciang pen siamahten deih in ah i ngah, i mat hoih hong zong pia zaw ci dan mah tampi zong experience a nei ka ciang a, tua zong hih Lai Siangtho tawh kituaksak a cia example a kong piak hi. Tua khit ciang ei bang hileh, Pasian thumte mah hi mah bangin i biakpiaknate ah i denga worship bang hileh pen lungsim takpi tawh a piakna uh kitel mahmah sa e mah, lungsim takpi tawh piak ciang pen i aw hong tawh pai ngaungau in. Tua khit ciang i kam ngente bang hileh i kam ngen ciang i ki-awk vet loin lungsim tak tawh i ngenna kilangsa mah. Tua ciang i thu i ngaih ciang zong lungsim takpi tawh ngai leng pen a genkhelhnate uh kiza lo zaw in ah, a hoihnate mah i lungsim takpi i ngaih ciangah i lungsim ah a hoihnate tampi kila thei mah. Tua zong hoihsa ing. Tua khit ciang ei mihingte in zong i lungsim tak, I mean, Pasian i biak ciangin ah ei mihingte in i lungsim takpi tawh Pasian i deih mah bangin ah, hih Lai Siangtho tungtawn mah bangin i hihna khempeuh ah lungsim takpi tawh Pasian a bia zo sate banah a bia zo nai lote a bia zo semsem dingin ah Pasian in mimal kim khat ciat kei a kipan, hih tangah omte le om thei lote Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Hello, hello. Nuamsing Topa ci tawh Pasian minthanna nei nuam ing. Phatna. Zingsang ka khan thei nuam sing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lam pai thei in, ka mitteng khua mu thei. Ka awten Topa thupina tangko. Zingsang ka khan lo thei nuam sing e. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lam pai thei in, ka mitteng khua mu thei. Ka awten Topa thupina tangko. Nuam sing Topa, nuntakna nong kop lai vang deihna, sim lei nunnuamnate ka zawh theihna, nuntakna a lim nono ka nek theih ka dawn theihna, nang hang hi Topa, nangmah hang bek hi. Nuam sin Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phatpihna kilawm bel hi. Haksatna ka tuah khang khempeuh zong, nangmah muhna sia khat bek om kei. Topa aw, nangmah mu bang hong musak, hong telsak in. Na zia na tong hong tel semsem nuam ing. Nuam sin Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phatpihna kilawm bel hi. Nuam sin Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phatpihna kilawm bel hi. Phatpihna kilawm bel hi. Siam thei lua i mate, lasate hi zong, short speed hong zang, kician taka hong nei a tanu tapate, Pasian in mailamah hong zatsak semsem ta hen. Kei zong siam lo pipi, hong kiseh hang, hong kiseh, ka siam lo hanga hong seh tantan mate, pawl, youth leader te kiangah zong lungdam ing ci na gen nuam lai ing. Tuna bana, tuni ta khan tawng vak ding mate, Pasian Kha Siangtho le amah zatna, amah hong zangkhia ding maw? Sanggampa nang tuang i muakna Halleluiah thumvei ci khawm ne ding ngeingai ni la, zanga amah hunte a hoihsak dana tawp dong a phi pah ni maw? Jesu min tawh kong cia Halleluiah ci ci ni maw le? Jesu min tawh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khat le khat na kiho un la, Pasian kammal ngai ngiat i ngei lawm na ci vo. Ci la na tu vo le maw, Pasian kammal ngai ngiat i ngei. A kammal maw, Pasian hi thu. Vekpi na tu vo le, lungdam mahmah ei. Halleluiah. Inah Topa ompihnate nuam inah, worship hi taleh na khempeuh Topan hong tuisuaksak inah, tua phatna sung laitak inah ka lungsimah hong om pen mailam ciang a lem leh ka dream maw, dream dan zong kian ka lungsimah hong suak pen. Nai nih a ei kipan hi ve service pen. Hih i late tawh pan lo ding inah, i vekpi a hi thei khempeuh hiah tai phei pah ding. Hiah khuang tum theiten khuang man pah ding. Tua ciang, mic te ready sak ding hiah, musician te zong ready ding. Pheksa. La zong bangmah sa lo ding. Thu ngen ding, salan la tawh diang pah ziahziah ding. Tua pen ka lungsim hong om peuhmah hi maw. Tua pen khauh pai mahmah kha ding hi. I la bangmah sa lo ding hiah, khuangte ready pah ding. Nai 2 sat lian leh ding ding ci pah ding. A la suak, a suak, i suaktat bang lam ziahziah ding. Tua pen ka lungsim hong om e maw. I hun khat ciang bel hong hi kha ding hi, a yang tua bel a lemtam maw thei lo, a yang ka lungsim a om peuhmah maw, in phat laitak ci ni. Inah lungdam ing. In khangno service ahi banginah hun hoih hun pha khangno makaite tung zongah ka lungdam mahmah hi. Inah tua ciang siate tungah zong maw lungdam, hi banginah amaute mai-ah thugen thei dinga ka din theih ka lungdam mahmah, siate Topan a thakinah thupha hong piaksak ta hen. Inah ka gen zel mah banginah hih dan i thugen pen ka lungnuam hi, bang cih leh lemlohna i zong hoih lohna om le zong i siate om hi, hong puahphatsak ding maw. Inah ka lungdam mahmah hi. Inah tuni pen a thakinah i sermon ngeina dan zong hi thei, hi lo thei. In ka lungsimah Bible study dan khat inah i pai dinga, simkhawm, i vekpi inah kidawngkhawm cih dan pian khat inah ka lungsimah hong om inah, in Late sung paninah Pasian kammal tawh tha i la nuam hi. Slide ing hihsak lecin maw. Tua. Inah a masa inah, a masa slide khat maw. The first. Okay. Late i cih pen, hih Late i cih pen sau peuhmah inah, nung semester khat a thuciam lui lai inah, lai at ding, Lai Siangtho lui panin na deih pen uh a bu teel ding inah, tua pen at ding, tua pen semester khat sungah na paper uh hi ding ci inah. Kei zong Late pen ei phatna hi ta leh, worship hi ta leh zong en i sim deuh khat ahih ciangah maw, na teel e. In ka teel leh na sa peuhmah inah, in na baih het lo ci ni, in laibu dangdang sang, in na sau peuhmah inah. Hih Psalm i cih pen, the Book of Psalm i cih pen, a masan themcik a i gen dinga thu i tel, a detail i pai kei zong inah, hong paikhiatna pen Hebrew pana hong kipan inah, Tehillim ci inah Hebrew, a khiatna in pen phat, mate praise. Tua teng paninah, Hebrew paninah Greek ah hong let to inah tua pen Septuagint a kici, LXX a kici. Tua bel Roman nambat hi inah 70 a cihna inah Samuel, mate SPSALMOI maw, tua pen Greek pan hong pai inah hymn, mate music tawh kithuah phatna la cihna pan hong pai to inah tua pen ei Manglai pan kilet ciang inah the Book of Psalm, mate Psalm ci inah hong kilet to inah. Hih Lai Siangtho sungah hih Late sungah pen, tua ka gen sungin zong na Lai Siangtho na puak vua le zong maw, hehpihna tawh a kammal mahmah, Pasian kammal ahih cianga tua mahmah zong na khut a na tawi ding inah cih khat ka lungsim hong om lai. In 150 mate chapter om inah, chapter tam penpen Lai Siangtho hi ve hih Late Lai Siangtho pen. Tua ciangin ah lai at siam, la at siam, a gentehna la phuak siam tampi tak Pasian nasep, Pasian i saunilh tampi takin a na at hi inah. Tua lak panin ah at kum pen, hih Bible study khong i et ciangin ah BC 1500 kim a ki-at inah, tun tua i tuat tawk ciang BC pen kiam suksuk ahih ciang i tuat ciangin ah, 3520 kim bang pha to ta maw, hi tua kim ci ni. Inah 73 pen David inah, chapter 73 pen David inah an at hi inah, hih lai a kitel mial mawl tam maw, hih vekin sim khawm le ut veng aw, kitel tam maw? Hih themcik i mialsak thei tam maw? Pulpit maw, tua le kitel ding hi maw? Hih i vekpi a khangno hun ahih teh tua i mu theihna hih, na mu theihna hih, Brong a ka no maw ka hih pen. Hih pen ka introduction a, a tawpna lai a ka hih maw, ka paragraph a ka hih, ka paper a ka hih pen. I vekin ah, hehpihna sim nei khangnote ciangin ah, the purpose of the book of Psalm is to communicate, give praise, This is the Ok. Ina hih pen i vek i tel deuh nadin maw, mipi tawh communicate kong bawlna hi ina, tua dan hi in, late i ama i background tawmcik i en nuam a. Koi le Lai Siangtho tuni bel den a i cih dan Lai Siangtho zong na puak vua leng i simkhawm dia maw. Ina slide next a pai to ni ina. A vek a sim leng bel sawt luai cianga hi, tuni i sin ding pen Late 37 sung tang bup simsuk ding maw i vek ina. Ina tua i sim ma deuh ina ong dong leng bang hiam nang i Lai Siangtho ding eng ci leng zong khat le khat zong kibang lo khat i ve maw. Ina tuni vei thalak ding pen Late 37 pan a tang bup pen i vek ina simkhawm ding a. A Thomas ka at dan a ong simpih ziau vo zong maw i muh leh. Ok, next ang hi la kang. Tuni pen media te tawh ong kihoho pian dingin maw, tong telsiam vo. Ina, number 1, number 2 a kong tat ziau ina. A number 1 pen sim dina, migilote eng lo ding, ci ziauziau ding maw, tua ka at teng pen i vek ina, a sim hi ziauziau, a toma ka hih ziau cianga. Khat, nih, thum. Migilote eng lo ding, Topa muang ding, Topa sungah lungkim ding, Topa tungah vaiteng ap ding, Topa nangma dikna khuavak bangin hong tangsak ding maw. Khawl dide inla lungduai takin ngak in maw. Tua ciang hehna panin kikem in. Kikham in, sorry. A banah. Ok, a banah migilote, migilote eng, ok, eng lo, paubang lote, tua ciang migilote kisia ding, migilo le thuman mi, thuman mi in leitung luah ding, Topa lungkim bang gamta Topan kem, Topa tawh kizomte suan le khak thupha ngah, siatna pan kikep ding thuhilhna, Topa tawh kizom lote suan le khak gen. Tua ciang thuman mi i cihte kuate hiam cih gen. Migilote thu le Topa in mihoihte a kepzia, Topa ngak inla ama thu zui in. Migilote mai mang om nawn lo, mihoihte etteh in. Migilote kisia ding, Topa in migilote kiang panin thuman mite honkhia. I Lai Siangtho Topa khut bengna tawh muak ziahziah ni ei. Tua Lai Siangtho maw hi inah tun a tom inah i kei hi thangahna tua sung pan i sinsuk ding, tua kikum ding inah thungetna ken hong nei pak ning ei. Lungdam ei Topa, na thute ka sim khin uh hi. Nangman inah kei mahmah kipan tuni hong kikhawm hih munah nu le pa khangnote zong inah a neu pen pan lian pen nong hi leh online pan hong ngente khempeuh na thu na kammal tawh a thak inah kote hong hopih inla nangman thu hong hilh ngiat ta in ci inah Jesu na min thu kong ngen uh hi. Amen. Hi inah lungdam mahmah ei. Denah i simsuk tak ciang inah hih Late 37 sung nah tawmtawm ah nong sim uh ciang na lungsim vua na ngaihsut uh question tampi tak om kha dei ve. Ei, tua ci ding, eng lo ding, tua ci ding, tuate suan le khak, tua ci ding, tua ci ding, ci dan na question tampi tak ding. Hih sungah ama i hong hih tang sungah a gen tak ciang inah, i muh tak ciang i lungsim ah i ngaihsut ding pen, migilo le mihoih pen hong genteh ziahziah hi ve. Migilo, migite tua ci, migilo tua ci, ci dan a kipan hong gen suk inah tuni i topic, i thulu ding inah ka a tangtel ci ni inah kong guat inah, Drive your life based on Psalm 37 mate. Late 37 tungtawnin na nuntakna hawl in mate. In mawtaw bang le i hawl, i nuntakna i zat ding, tua pen nuntakna i zat ding khangnote diakdiak inah, a diakdiak i khangnote a ding bang en zang leng en i zat nading tam lai e ci mai ni. In nu le paten bel amau a ding zong zang leh tampi tak phatuam lai ding. Ei hang khangnote mahmah ding inah na nuntakna Late 37 tungtawn inah hawl in mate, hawl ding. Mawtaw hawl ahi zong, paina ahi zong inah tua tungtawn inah base tak inah tua pen base a koih ding inah tua tungah kilam nuntakna hi ding cih migilo le mihoih genteh hih Late 37 sungah ci inah gen a, ne ka paito ni inah. Hih Late 37 pen David inah a at hi inah, a ban ah maw. David inah a at hi inah bang hun a at hiam cih i kimuh, a muh theihna pen David pen hih munah Late 37 a neu 25 i et ciang inah ka neu lai-a kipan tua ka teek hun ciang dong cih kammal ki-at. Tua hi ciang hih a at kum, hih a at hun laitak pen David tuucing a kipan haksatna tuamtuam experience, mi hoih zong mu ei, mi gilo zong Saul bangin that ding a delh mate, haksatna gal tampi tak thuak in ah, experience tampi tak, haksatna tampi tak thuak in ah, a teek kuan ciangin ah a na at Lai Siangtho a Late kam hi, thuhilhna hi cih zong i kimu thei hi. Tua ciang thumi mahmah khat ah Jesu in zong hih kammal na la hi. Mual tungah sermon a piak laitakin ah Jesu in zong 37, 11na na la in ah lungnemte in leitung luah ding a cih. Mate a lian 5 a neu 5, Jesu in zong in ah quotation mate, ama i credit, David i kammal mah na zang in ah, tua pen hih 37 sung hi ci ciah dei ve. Bangzah ta thupi cih pen a kilahna maw. Hi in ah Jesu mahmah zong hih kammal na zang ngei hi cih tua a tom in ah hih Lai Siangtho pen David in ah a upat hun, a teek hun a khangnote zong in ah, lai tuamtuam i sim ciangin zong a galkapte a hanthotna le a mipite a hanthotna zong kigen maw. Ahi hangin tuni in eite a ding zong in ah tampi tak eite i khantoh nading hi ding hi cih ka um ngiat hi. You ready hia le guai? Tang 1 pan pan suk ciatciat ding hia. Tang 40 om in maw, na lau kei maw. Okay, khat, next pan to ni le. Tang 1na bang ci hiam cih leh, a panna limlim pen lai i at ciang zong a tamzaw in a hoih tawh pan nuam ei ve. In, gente laikhak at ei zong in ah mi lunglut theih nading in ah, lai i at ciang introduction pen a hoih thei dia ki-at nuam. Ahi hang David in pen bang tong pan hiam cih leh, migilo tong pan pai maw hih Lai Siangtho pen. An sim leng, migilote hangin kilungsosak kei inla, a man loin a gamta mite en dingin ngaihsun kei in. Bang hang hiam cih leh lopa bangin amaute vulpak ding uh a, lokung hingte bangin keutum ding uh hi. Migilote engin, migilote hang kilungsosak kei in, amau a man lo gamtate en ngaihsun kei in. Khatvei ciang khangno i ciam mate, gentehna in ah ut bangbang a om ziauziau. Ut banga freedom taka, ei ma, USA bang hi leh. Nu le pa khutnuai zong hi tuan lo. 18 a cin khit ciang ut banga teng ziau, amau i culture mate. Tua pen amau i zuih dan zong. Ei Pentecostal khangno ten tuate khong ki-eng mawkmawk thei e. Ut banga om ziau, ut a leh, khamtheih ut bangbang zang suk lel. Mate, biakinn zong pai tuan lo. Biakinn pai in ah, hih ka upna, hih ta kikhawm leng hi lele, hih ta zong kikhawm leng hi le cia. Thukhung, i thukhung zong don tuan lo, mate. A nu le pa zong a ut ba zahta lo. Tu dan mi pen hih ciat ngaihsut leng. I lungsim khat ah freedom luai ciang a eng zong, i lungsim ah zong enna zong ngom thei kha ding. Ahi hang David in ah tuate en in nei ken khangnote aw, ci-in ah a galkapte zong in ah a mipihte a hilhna. Tu-in nang le kei a ding zong Topa thak in ah nang le kei khangno ut banga tuamtuam a omte hih Lai Siangtho eng ken ci ahih mah bangin ah a eng lo in a thak in ah hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hi in ah tang 1 pan tang 2 zo ta hi hang. Paisuk ni maw, zo mengmeng dih ziau hei guai. Lau kei vo. Tu-in ah hih a ban pen thupi mahmah. A banah tang 3na i et ciangin Topa muang inla gamtat hoih in. Gam nuamah teng inla thuman in om in. Hih pen sawlna hi leuleu. David in a sawlna. Hei, nang tua ci o, ci-a a mipihte a itna, a manna khempeuh a sinna ahih ciangin tel luai cia Topa muang in aw lawm aw. Topa muang gamtat hoih in. Gam nuamah teng in thuman in na om in. Hong ci leuleu. Tua ciangin 4na i etsak ciangin ah Topa sungah lungkim in, aman na deihna teng hong pia ding hi, hong ci leuleu in ah, deihna ngah theih nading in ah requirement te, ngetna kalh hong nei leuleu hi ve. Na deihna na ngah theih nading in ah bang kalh leuleu hi tangah. I deihna i ngah theih nading in ah bang ci ding, Topa sungah lungkim ding hi mawk hi ve. Halleluiah. Tun example khangno sungah uh sun no ko kime, kimaingap ko hong genteh ding ka hi ve. Topa sungah lungkim limlim phot ahih ciangin, a ut a kah, a kul a kap, khitui a luan kul a kiah kihual. Topa sungah nuamsa ngiat, Topa biakbuk sungah nuamsa ngiat, teng nuam ngiat mate. David ah ni tul tampi ka omsa, ni khat nuam ka sa zaw a cih bangin ah, Topa sungah nuamsa limlim ahih ciangin, hih pen, hih Lai Siangtho tang pen ama tungah hong tung mawk hi. Halleluiah. Ei khangnote tampi tak kisam kha ding hi maw. Hi in ah Topa sungah bang ci ding, deihna i ngah theih nading bang ci ding, Topa sungah lungkim ding hi maw. In tua hih pen, tuni pen ka cih dan Lai Siangtho Bible study dan pian khat ah i pai ciangin, no zong a kul le zong dawng ziahziah le lo maw. Hi in ah deihna i ngah theih nading in ah Topa sungah i lungkim kul hi. Tua ciangin ah tang 5na i et ciang Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, aman hong sem ding hi. I nuntakna Topa muan ding i deih leh kalh hong nei leuleu hi munah. David in ah a lai-at a sentence hoih tak a gual siset e. Hi na, na tua cih leh tua cih, tua cih koih sisat in hih munah Topan na hong sep theihna, i nuntak nang le kei nuntakna, i innkuan sungah, i mimal nuntakna hong sep theihna kalh hong nei leuleu ha. Topa in ah, Topa muang amah in na hong sem ding, na hong sep theih nadingah na vai teng na ap kul leuleu ve. Nang muang lo in ap ngam lo, Topa hong sem thei lo ei ve. Halleluiah. Tua in na haksatna i zong, i lungkhamna i zong in ah Topa ap ngiat ding. Halleluiah. Tua leh Topa na sep hong kipan thei pan cih pen hih Lai Siangtho panin tang ngana pan kimu leuleu hi. Topa thakin hong hopih ngiat ta hen. Hih Lai Siangtho 37, 3, 4, 5 pen thupi mahmah hi. Tua pen a diakdiak tua sal i sin sungah gen mun pian ding hing. Ok, banah pai ni nah. 30 pan 5 teng zuih khit ciangin ah tang gukna ah, tang gukna kingah thei pan. 3, 4, 5, tua tang 3 pan tang 4na i zuih khit ciang bang kingah leuleu diam cih leh, amah in nangma dikna khuavak bangin ah, nangma thumanna nitang bangin ah hong langsak ding hi. Khuavak mi khempeuh in zong mu, mi khempeuh zong nuamsa. Zingsang tho lecin khua hong vak hi a, aw Topa lungdam ning ei cin, tua khuavak pen nang a dingah thupha, mi khempeuh a ding zong thupha hong hi inah, ni hong tan ciang aw lungdam lua ei cinah ni hong tang inah, tua ni tawh na gente inah, dena 3 pan 4 na zuih khit ciang inah na nuntakna blessing mate, mite a ding thupha hong hi ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A thakin ah Topa in a thakin ah hong hopih ngiat ta hen. Amen. Tua inah hong gen suk leuleu, hong gen suksuk inah a banah paito lai ni nah. Hong gen leuleu ciang nah hih munah kidop ding hong gen leuleu hi. Topa muang ding, na vai teng ap ding. Ahi hangin ah hong pai suksuk inah sagihna bang gen leuleu hiam cih leh, Topa mai khawl dide inla lungduai takin ngak in. Ahihna daupaipa tung le siatna a bawlpa tungah kilungso tawmsak ken. Hihna daupaipa khat, siatna a bawlpa. Hih pen nak thupi lua. Khristian i nuntakna khat veivei ciang i lawm le gual ahi zongin ah, genteh nu le pa bang hi leh zong, midangte innkuan, ahih kei zong mi gamdangah a tengte ahi zongin ah, mun khatah a omte, hihte innkuan koici hia le, kei sang zong Pasian tua zahta lunggulh lo kei vaw. Ut le zong kikhawm lel in ah, ut le zong, ut bangbang gamta tak ei. Ahi hang a daupaina khat om. Koici ahihna khempeuh tulai bang hi leh Facebook a na pho den ci ahi zong mate, social media na pho den. Cih dan a i mi daupai mahmah dan pian khawng, a lawhcing dan, youth service la pai ngei lo. Ahi hang a na zatte khawng khauh pai mah, mawtaw hawl cihte khawng khauh pai mahmah cih khawng ahi zong, ei khangnote bang hi leh nasia mahmah. Gentehna nu le pa bang hi leh zong, a koici a le, hih ka tate a lungsim hong ngaihsun, hih ka tate mi lam ziahziah kei a te koici dan ci ahi zong, koici dan hi lai zong mi a ten sim mah va, kua ten sim lo ci a kipan. A tuamtuam khuaisiatna kibawl kha ding nei ve nang zong. Tua mah David in hih munah a genna bang hiam cih leh, ahihna a daupaipa tung leh ci se hi. Aina, i nuntakna khat veivei ciangin ah, innkuan sung ahi zongin ah, dam nading ahi zong Pasian ei zahta, hih ei zon dana zong kei. Ahi hang mi ei zahna a bi lo khat, ei dana om lo khat khawng zong, cihna ngei vet lo khawng zong om thei mate. Nopsa mahmah cih, ankam khawng lim mahmah cih khawng om thei. Ei Pasian phat bang ankam la lim lo cih khawng. Ahi hang David na gen in ah, tuate tungah, tuate hangin ah mate, kilungsosak ken. Tua pen hih siatna a bawlpa bel tuate tungah kilungsosak ding bel baih zaw deuh e, ci mai ni, kilungsosak loh ding bel. Amau siatna a bawl a tuah mah ding uh ei, hi mah ei. Ahi hang a daupai mi khat om leh, tuate tungah amau zah a lungdampih thei lo mate. Graduate khat om leh congratulation ci thei lo. Hong lungdampih ngei lawm, hong lungdampih ngei lawmpa lawmnu. Nang na tua na lawhcin, tua na neih, inn na neih lungdam tak hi, cih theih lohna pen hih mun pan hong pai ve. Tua a daupai, ama i nuntakna compare laih cianga, amah le tuapa compare laih cianga, a koici kei zon dana, kei Pasian biakpiak dan, kei i kipiak dana, a koici Topan kei hi ci koih. A hia ci, hiate ciang lah pai ziauziau, hi mengmeng ziau, kei a ciang bang dia tua ci kei. Ahi hang David in ah, ahihna daupaipa tung le siatna bawlpa tungah kilungso tawmsak ken hong ci. Halleluiah. A thakin ah tua dan i neih ahi zongin ah mailam hunah zong hong pai lai ding, tuak ding hi hang, khangnote tuak ding hi hang. Lai i sinna zong i lawmte pil ziau ding hi. laimai khat khawng amau minute 5 minute 6 kha at ziau ding hi. Ei hi leh nai 1 nai 3 sual kha thei ding hi hang. Tua dante tawh kilungsosak lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I lawm America te, i nasepna mi tawh culture kibang lo, traditional kibang lo, kimu ding hi hang. Mite in ah, Saturday, barbecue, night club ah pai ding hong ci ding. Nuam, amau nop takah om ding. Kei hi ciang lah nu le pate na kikhop kul. Ka ute na ka kikhop kul hong ci ding. Tua dan ciangin ah amaute en in nei ken la, amau nopna hi na kilungso tawmsak ken hong ci. Halleluiah. Halleluiah. A than Topa, khut beng tawh Topa phat ding ni ei guai. Amen. Tuni Topa hih kammal tawh hong hopih ngiat ding hi. Tua ciangin ah a ban ah paito leuleu ni in ah, giatna en leuleu ni. Hehna pan kidawm ding maw. In khat vei kei mahmah zong hih kammal tung pan tha la ing. In kei zong a heh thei pawl in ah, a heh thei lo kuamah om lo mate. In kei le kei lo kithei lo, kei U Biak Sang bang nung lo cin. Nidang sang hong na pau hong nem sa deuh hi. Tua hong ci maw. In nidang hong le kiap thei ci dan hian. U Biak Sang ci hang a, i heh hun ciang a, u kithei lo lo maw. In tua dan ka ciang i pau khialhna zong om thei. In hehna pen, hehna pan kidawm inla sinsona nusia in. Nangmah kilungso tawmsak ken, tua in siatna bek a hong paipih ding hi. Hekna, hehna, nuakna cih khawng, nuakna zong hehna khat mah hi ve. Tua hi cianga activity, pawlpi activity khawng ahi zong na khat peuhpeuh ah i nuak leh pen opportunity tampi tak, nang i na mailam kalsuan ding tampi tak nang pen khah hi teh. Gentehna-in nang guitar tum nuam mahmah khat, tua ni schedule hong kikoih lo. Ahi hang nang la tum nuam mah, tua ahi hang tua ni nang na nuak ding, hih bang music makaite ci-in ah nuak suak lecin nang a dingin ah lampi opportunity a om lo, lampi a khuan a zi, nang a dingin ah lampi, na khantoh nading lampi a kipel hi pah hi, na nuak hanga. Ahi hang nuak lo a, kei hun a tung nai lo hi ei mate, ci-a lungduai taka na hih theihna zong, mate, lungduai taka na om theihna zong pen nang a dingin ah khantoh nading hi a. Tua ahih manin ah hehna ahi zongin ah hong kigen leh zong, kei bang ka nun thu hilhna, na heh ciang na lungsim ah na paukhiat man sawm vei sim in ci-a, nambat one, two, three. Tua pen khat vei ciang kisim man lo thei a maw. Tua dihdih ci-in ah i kam in ah vitsa hi a leng khia pai, i lungsim pan hi ci pai in ah, tua pen i kidop mahmah ding zong, David in a galkapte zong, a mipite a na thuhilhna, ken na khempeuh sin kin ka, ka tuah haksatna tampi tak ka tuahna om hi ci-in ah a lai a na atna ahih mah bangin, tu-in ah hehna pan zong khangnote, nung a tua ka kikup, tua ka gen leh Joseph-te kiang ko bangin ah i sinlai guh bang ling mate. Sinlai guh ling bang dong maw. Tua va en ko bang U Mung va tha phei in ah, va pha phei in ah, Joseph-te kiang paito in. Joseph in, tulai ei khangnote pen na khat hih leng kihisak lua hang ci e. Gentehna na khat bang kipia zo pian ahi zong, na khat bang sem zo pian hih leng kisemsak lua. Hih America history khong en leng, a background en leng, hih i nunga i nute gual ahi zong, i pite gualte pen nasem mahmah mi na hi uh ei ve. Tua hi ciah ei khangthak deuhdeuhte pen na khat hih sunsun leng kicuasak mate, hih pen kei sepsa hi, ci baih lua hang, ci Joseph in hong gen khan hi ka sa mahmah hi. In, i pawl sungah i zong na khat peuhpeuh i lungsimah temptation ci ding hiam, na khat hih leng kihihsak na khat hong lut sawm dekdek e maw. In tua zong pen hih kihehsakna gentehna in, kei tua na ka hun pia veng, nang nong tua ci ding bang hiam ci-a i lungsim kipau kha dekdek in ah, tua pen i khangnote zong na khat peuhpeuh i sepna zong kisepsak lua, kihihsak luat ding zong David in ah hong hilh khol a mate. Tua zong i kidop ding, tua hehna pan zong i kidop ding, tuni Topan nang le kei hong hilh nuam hi cih ka um hi. Amen. Hi in ah tua ciang a paito leuleu ni in ah, tang 9-na pan en suk leuleu ni in ah. Tang 9-na pan maw? Nuam in cei. Tang 9-na, mihoihte in leitung luah ding ci. A next a maw kang. Mihoihte in ah leitung luah ding ci-in ah na gen in ah, hih Lai Siangtho sung bekbek ah pen na en suk leu cin, leitung luah ding, leitung luah ding, leitung luah ding, leitung luah ding pen 40 vei na ki-atsiat, Late 37 sung hoih taka belta na sim leu cin. A khatna pen, Late ka gen nopna pen hih Late sungah lei, na tua cih leitung luah ding cih mah bangin ah a bei taktak pen 3 pan dena i sim, i gen masak. Late 37:3 pan 5 pen Topa muang ding, Topa na vaiteng ap ding, ama thu sungah nuamsa ding. Tua i zuih nak leh tua i Topa sungah nuamsa, Topa hihna khempeuh ah Topa deihna bang gamta na om nak leh pen ei khangnote zong mailamah hong paito generation ah i tu i ta khangah ei nu le pa zong tu mahmah na hihnate uh pen muaksuak lo ding hi. Halleluiah. They shall inherit the earth, mate, inheritance, leitung luah ngiat ding. Tua mihoihte na hih 3 pan 5 pen na zuih nak leh nang pen na suan le ngak khak pen leitungah nuamsa ding ah leitung luah ding ci-in ah a lamdang mahmah tua tang chapter sungah li vei leitung luah ding cih na ki-at a. Tua mah bangin ah hih 3 pan 5 pen hoihtak i zuih leh nang le kei pen leitungah na khempeuh a luah ding Topa in nang pen hong ciam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen mite a dan in ah building ahi zong company zong nei pah ding zong hi tuan lo hi. Kha lam zong a gen lai pah hi. Mite in ah nuamsa ahi hangin ah lungnopna, suahtakna taktak, gualzawhna taktak den a ci, gualzo pen sang gualzo zaw. Mate i lasak gualzo ahi hang tuate sang zo zaw i cih pen Jesu Khrist a neite hi. Halleluiah. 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 Nang pen gualzote sang a gualzo zaw. Ei pen gualzote sang a gualzo zaw hi hang. Amen. Tua pen Jesu hang hi. Halleluiah. In ah a banah gen leuleu ni in ah 25na leng suk kik ni in ah a banah i hih khit ciangin ah dia gen kik. A banah maw. Hih pen David in ah ama dinmun hong pulak leuleu hi. Dena a tamzaw Lai Siangtho kong sim pen Tedim Lai Siangtho tang 20 tang dawng 25na ah, naupang ka hi ngei a, dena i sim maw, naupang ka hi ngei a, tu-in ka teek ta hi. Tua sungin thumaante a kinusia ahi a, a tate khutdawh ngena vak ahi zongin ka mu ngei kei hi. Hih pen David in ah hih Lai Siangtho a upat lai a at i cihna, i muhna evidence zong ahi hi. Ahi a thupi mahmah pen nau, hong sim ning khat vei le hong sim ning. Naupang ka hi ngei a maw, naupang ka hi ngei a, tu-in ka teek ta hi. Tua sungin thumaante a kinusia ahi a, a tate khutdawh ngena vak ahi zongin ka mu ngei kei hi. Late 37:3 pan 5 i zuih nak leh David a na gensiat, kei ka teek, naupang ka hi ngei hi, ka teek ta hi. Ahi hangin ah Pasian sungah nuamsa, tua Pasian thukhun a nuam a sa limlim pen a tate uh a suan le khau ka et ciangin ah kuamah khutdawh ngen om kei hi ci hi. Sanggamte, nu le pa, tuni in ah Sani ni hun ngah lo pipi a Pasian mai na khukdinnate, hun tampi nusia biakinn na painate, Pasian sungah na lunglutna, nuam na saknate, ama thukhun a na kipnate pen ko na suan le na khakte un khutdawh ngen lo ding hi ung. Halleluiah. Pasian in hong gen hi, David na gen hi, ken mu sisia ding. Ka naupang ngei hi, ka teek ngei hi. Ahi hangin ah tua Pasian thu sungah nuamsa, ama thu tawh a kalsuan khempeuh suan le khakte pen khutdawh ngen kuamah om lo, ka mu ngei kei hi na ci hi. Sanggamte, ei khangnote zong hong tung ding ah zong, eite zong tua tawh hih nak leh i suan le khakte pen khutdawh ngen kuamah om lo ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ah hih Late tungtawn i nuntakna hawl ni i cihcih tua hi. Tua mah bangin ah a thakin ah Topa sungah nuam a sa ding thupha Topa in pia ngiat ta hen. Hi in ah a banah thukhupna lamah i paito ding a, ding a i gen mah bangin ah Topa sungah nuam, Topa muang ngiat ni. Mate, Topa ngen, Topa sungah lungkim ni. Halleluiah. Topa in ah i vaiteng ap ni. Tua hi leh nang pen i nuntakna history pen hong kilamdang ding hi. Tulaitak i thukhunte, i nu le khangnote zong discussion i neih ciangin ah, i nute, a gen in ah, i nute hong om nawn kei, eite in ah i thukhun i kem zo lai tam, ahih kei leh hih America sungah koi dan a Christian i hih zo lai mah tam maw ci ahi zongin ah, a tuamtuam dotna om hi. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho 37 tungtawn, Late 37 tungtawn i nuntakna i kilam nak leh foundation i hih nak leh tua thukhun pen eite in kem zo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tuni ah sanggamte, Topa tungah thungetna ahi zongin ah ki-apna kan i nei nuam ah, a diakdiak in ah khangnote a mai ah pai ni in ah, siate in zong thu ngetsak ing cih ka lungsim ah om maw. Hi in ah i vekpi in ah, a mai ahi zong i pai, hong pai mai un maw. Hi in ah tua tungtawn in ah i nuntakna thakin ah, haksatna tuamtuam ahi zongin ah, mi ahihna a daupai pai zongin ah, a tuamtuam, Worship team te zong hi a ngom vet vo, thungetna ci au ni. I siate zong nang le nang in thu ngen in, siate in ah hong ngetpih thei bek hi. Ahi hangin ah nang le nang in ah na nget ding pen nang tavuan hi. Halleluiah. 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 A thakin ah i laisinna, i maban, i nuntakna zong i kisap tampi tak om ding hi. Dena a sut no ka gente hi. Topa sungah lungkim phawt dih ni. Halleluiah. A tuamtuam ngaihsun lo in ah Topa tungah lungkim phawtphawt in ah Topa sungah nuamsa in ah i vai khempeuh tuni ap ding hi hang. Na nu na gen ngam loh zong om ding hi. Na pa na gen ngam loh zong om ding hi. Na sanggamnu, na sanggampa na gen ngam loh zong om ding hi. Na lungsim na ngaihsutte, na kam na pulak kei zong Topa aw ci-a na lungsim tawh thu ngen ding hi hang. Na vai teng ap ding hi hang. Amen. I vai teng ap ding hi hang. Amen. Halleluiah. Thu ngen ni in ah, Sia Kup hehpihna tawh kahto le Sia Kup thungetna hong makaih hen la maw. Kei zong tuaksuk ding hi hang. Thu ngen ngiat ding hi hang. Siate zong upate, upa deuhte in zong thu ngetsak un. Khangnote zong in ah, nu le pate zong in ah, note zong i na hihna bang uh tawh thu ngen in ah Topa tungah ki-ap ngeingai ding hi hang. Thungetna ka lungsim sung hi dan om in ah, kilen, a lemteng kilen ding maw, tua le i vek a thu a kingetsak tua hi mai ding maw te. I vek khempeuh mailam a pai ni in ah kilen ding maw, tua le i vek a kingetsak hi ding maw. Na giate hoih taka ngetsak takpi ding, tuni sanggampa Nau Tuang cih mah bangin ah, Pasian thu a um a, Pasian thu bangah a kalsuan mite suan le khak khutdawh ngen kuamah om lo hi, ci hi. Isaiah Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, Pasian in ah nu le pate thupha a piak a, a mawhna a maisak tak ciangin ah, na suan le na khakte thu kong hilhsak ngiat ding ci ahi ve. Topa in ah i tate a manthan lohna dingin ah nu le pate i mawhna pan Topa in i mawhna hong maisak ding kisam a, Pasian deihna mah i kalsuan nak le i tate Topa in thu hilhsak ngiat ding hi. Khangnote tuni ah i vek khempeuh in lungsim takpi tawh Topa mai-ah kun ding hang a, a lem a le a tungate zong tuaksuk un la thungetna nei khawm ding hi hang. In na kilen hamtang un maw, khat le khat kilen leng i vek a thu a kingetsak hi pah maw. In nakpi tak i lungsim khempeuh Topa kiang sungkhia in ah, Topa aw, na maipha kong zong hi, ka mawhna hong maisak in ci-in i Topa kiangah thu ngen, na gei-ate lungsim takpi tawh thupha pia in, lungsim takpi tawh thu ngetsak in, veina takpi tawh thu ngetsak in. I awte sangsak in ah, i awte gingkhiasak in ah Topa tungah kiko ding hi hang. Topa in i lungsim ngaihsutnate hong muh ni hi kha ding hi. Ama thupha hong piak nop ni hi kha ding hi. I mawhnate hong maisak nop ni hi kha ding hi. I vekin Topa tungah kiko ding hi hang, ute naute. Halleluiah. Amen. Topa Jesu aw, tuni takin ka mawhna khempeuh Topa nangma kiangah kong pulak uh hi. Ka khelhna khempeuh Topa nangma kiangah kong pulak uh hi. Ka mawhnate hong maisak inla, ka khelhna pan hong siangsak inla, nangma mi siangtho, nangma i, aw Topa, thupha piak dingin ka lungsim khempeuh Topa aw hong siangthosak in. Leitungah siatna khang semsem in, mawhna khang semsem in, mi tampi takte mawhna sungah nuamsa semsem om laitak hi mah ta se leh, tuni-in Topa hih lai mun sungah Topa khangno tampi takte in Topa nangma maipha hong zongin Topa na mai hong kun uh hi Topa. Tuni-in Topa ka awte hong za inla Topa, ka ngaihsutnate hong siangthosak inla Topa. Halleluiah. Amen. Ka lawm le ka gualte uh leitung siatna nuamsa in, aw Topa nangma hong mangngilh tampi takte nangma lamah zuan kiksak zo ding, nangma lamah hong a phong lo ding na tate nuntakna khatvei Topa na man hong zang kik in Topa Jesu. Halleluiah. Amen. Amen. Hei ha, halleluiah, Topa nangmah kong siangtho pi sfori kiri kese. Na Kha Siangtho tawh na tate hong kidimsak in. Zu in mi siasak thei man zu dawn kei un ahi zongin Kha Siangtho tawh kidim in om zaw na cih mah bang Topa tuni takin na tate nangmah Kha Siangtho tawh hong kidimsak in. Halleluiah. Amen. Aw David in ka lungsim sungah om mawhnate hong siangthosak in, nangma nopsakna ka sung pan lakhia ngei kei in a cih mah bangin Topa aw, tuni-in Topa nong piaksa nopnate, nong piaksa thuphate, nong piaksa Kha Siangtho hamphatnate hong lakkhiatsak lo a Topa nangma sungah thakin nuam a sa semsem na tate na man thakin thupha hong pia ta in. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nangma min phat ciangin nangma min phat nuamsa in, nangma thugen ciang nangma thugen nuamsa in. Oh, halleluiah, amen. Lai Siangtho sim nuamsa in, thunget nuamsa in, lasak nuamsa in, nangma sungah nopsakna Topa na tate, oh, tua tawh kidimsak tawntung ta in Topa. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Sanggamte, thungetna khat zom lai ding hi a. Tuni-in ah a lem a le na gei-a tawh na khut na len nawn kei in. Hong kikhawm thei lo, tuni tak a hong kikhawm thei lo i lawm le gualte bangzah hiam khat om hi. Hong kikhawm kha lo khangno tampi takte adingin thu ngetsak ding hi a. Hong kikhawm, tuni tak a hong kikhawm, biakinn sung a tung thei lo, nasem zong hi kha ding hi. Ahih kei leh khualzin zong hi kha thei ding hi. I khangnopihte a tawm pen nih le thum a min lo ngiat hi-in ah thu ngetsak ding hi hang. Khamtheih guihtheih a zang om a le zong, a khamtheih guihtheih bel a kikhelna dingin ah khatvei upna tawh pi tawh thu ngen khawm kik ni hang, ute naute. Halleluiah, Topa Jesu ah nangmah mah khatvei kiko kik ung ei Topa. Tuni-in Topa nangmah mah kiko kik ung ei Topa, tuni tak a biakinn a zuan thei lo khangno bangzah hiam khatte thu ka ngetsak uh hi Topa, nasemte ahi zongin, a kikhawm kha lote Jesu nangma min tawh thu ka ngetsak hi. Aw Topa, sanggampa Thang Sian Khai, aw Topa, zulte ngawl in om hi. Za tawmtawm tep thei lai hi. Aw Topa, sianthona khempeuh a suahsuahna dingin, aw khangno Topa, i ah Thang Sian Khai thu ka ngetsak hi. En Suan Sang a dingin thu ka ngetsak hi Topa aw. Sanggampa En Suan Sang a dingin thu ka ngetsak hi. A om omna munah Topa nangman na mu hi. Na mit in na mu a Topa, na khut in Topa na ban a, aw Topa, a omna munah Topa nangman na tel lua hi. A nuntaknate kilaih kik in, kikhel kik in Topa aw, nangmah kiang ciah kik dingin En Suan Sang nuntakna Jesu nangma min tawh thu ka ngetsak hi. Aw sanggampa Lian Khai thu ka ngetsak hi. Nang Sawm thu ka ngetsak hi. Aw Michael Dingte, kikhawm thei lo lawm le gual a kuamah ciat ama omna munah Topa nangmah Kha Siangtho na ompih ngiat ta in. Nasemte nasemna munah nangmah na hopih ngiat ta in. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Jesu aw, Topa nangman nong it hi. Kote kong it ma pek un Topa nangman nong it khin zo a, na tate dingin Topa nangman nong ciamteh a, na zi dingin nong ciamteh a, aw ka mo nong ci a, Topa na tungah lungdam thu kong ko hi Topa. Aw migilote gamtatna eng ngei lo dingin, mi nangma deihna banga a gamta mite gamtatna eng ngei lo dingin Topa, khangno sungah khanlawhna thakin Jesu nangma min tawh tung ta hen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Khat veivei zetna namcin hong nuai hi. Aw zetna tuamtuam, ka lawm le ka gualte uh tung pan zetna, ko mahmah kizawhzawh lo zetna tampi tak ka thuak kha uh hi. Himahleh Topa hong siangthosak a, nangmah kiang hong tunpih kik nuam Topa Jesu. Halleluiah, Topa, musician-te, praise and worship makaite, khuangpute, siate, upate, Topa, a lamdang takin nangma Kha Siangtho tawh a kidim dingin a thakin thupha hong piaksak ta in. Oh, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, amen. Jesu nangmah phat ding na kilawm a, nangmah bek mah piakpiakna ding na piak ding na kilawm a, oh, ka nuntakna khempeuh Topa nangmah khut sung bek a om a, oh, Topa, minute 1, second 1 sung nangawn zong ka nuntakna kote khut sung a om lo ci ka tel lua uh hi Topa. Oh, tuni-in Topa i sanggampa nun, nau tuang i nuntakna nong zatsak man ka lung a dam hi. Vangliatna minthanna khempeuh Topa nangmah hi ta hen. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang, tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian. Halleluiah. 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 Amen. Bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Halleluiah. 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 Amen. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Nang na lian hi. Lungdam lua ung ei Topa, tuni-in sanggampa Nau Tawng tungtawnin nangma hopihna hong zasak na himna tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na tapa nuntakna a lamdang takin mailamah zong zatsak semsem inla, a thupi penpen a tuni taka, aw, nangma hopihna a za mimal khat ciat sungah nangma sungah thaksuahna thakin Topa hong tungsak ngiat ta in. Aw, khangno sungah Topa Pasian, nangmah tawh kiho nopna, nangma min phat nopna, nangma thugen ciang pilvang le hangsan taka gen thei semsemna thupha khanlawh nang tungsak ta in. Hih panin ciah ding ka hih manin Topa na tate thupha hong pia inla, maikal tu bang hun in zong khangno hunah a lamdang takin nangma Kha Siangtho in tuni mah bang nopsakna nangma thuphate hong pia kik zel in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Topa'n thupha hong pia kik ciat hen aw le.